Ini dia koleksi merpati balap kelabu putih. Coba saja dilihat dari posisi tubuh ya, carilah posisi yang tubuh seperti ini. Nah, antara kepala sama sayap itu sama. Nah, bagus sekali bukan? Ya seperti ini, carilah seperti ini dari posisi tubuhnya. Nah, besar, bundar, besar seperti ini. Ya, kebetulan saya buat ternak ini. Nah, makanya bagus sekali bukan? Ya, trik cara mencari posisi merpati dari segi tubuhnya. Oke, terima kasih edisi kali ini untuk kecintaan terhadap merpati balap. Nah, salam merpati balap.